أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، m baadiŋ lamoyirilaalu, ali be daa wo daa, m be a fo la ali ye, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N na ali la tafsiiroo le mu, m be taa la daamiŋ bii, wo le mu Suuratu Faatir. Makkiyatun, Makka sooroo le mu, aaya 14 aniŋ aaya 5. Ɲiŋ sooroo jiita janniŋ kiilaa be bo la Makka صلى الله عليه وسلم ka taa Madiina. Wo Makka sooroo le mu, a fanaŋ, Ala ye miŋ fo jee wo le mu aqiida bundaa ti, a ye wo maa baake le, ka daliiloolu sabatindi wo bundaalu la. Sooroo toolaa Faatir la kaatu ɲiŋ kumakaŋ buuɲaariŋo miŋ ye a loŋ ko Ala mankutoo le mu, Ala too buuɲaariŋ ne mu, wo le be foloo dulaa to. Ala tentoo koolaa, i naata sooroo ɲiŋ i ye a toolaa a la. M bi taa la sooroo to doroŋ, ŋa dati بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ala be a fo la Mansa baa miŋ sakkaŋ ke. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله, ko tentoo kamali mankutoo be Ala ye, فاطر السماوات, sanfata woorowuloo daalaa, a maŋ ke misaali kaŋ, والأرض, aniŋ bankoo, جاعل الملائكة, malaayikoolu ke la mansoo, رسلا, ka ke kiilaari moo, kiilaari feŋolu ti, أولي أجنحة, minnu ye a loŋ ko kampantiyolu le mu i ti, doolu be a fo la ko dampaŋ, مثنى, wo mu fula fula le ti, وثلاث, doolu mu saba kancewolu le ti, ورباع, doolu mu naani kancewolu le ti. يزيد في الخلق, Ala ka lafaaroo ke daariŋ ɲaa to, waraŋ daafeŋo to, ما يشاء, miŋ diyaata a ye, kaatu a sabatita ko Jibril عليه السلام. I ko ye a fiila, Zuhri ye a fiila, أن جبريل, ko Jibril ko, a ko a ye ko, قال للنبي, a ko nabiyamoo ye صلى الله عليه وسلم، يا محمد, ite Muhammadu, كيف لو رأيت إسرافيل, a be ɲaadii le, niŋ a ye a tara ite ye Israfili je? إن له ل12000 جناح, kaatu kampaŋ wuli 12, wo le be Israfili la, منها جناح بالمشرق وجناح بالمغرب. Ko kampaŋ doo be a tiliboo la, doo be tilijiyoo la, وإن العرش لعلى كاهله, ko Ala areesoo, a be a saŋa benteŋo kaŋ, ɲiŋ dinkiraa to. A be Kashaf, a be jee wo le ɲaama, جاعل الملائكة, ko ate mansoo miŋ mu malaayikoolu kelaa ti, أولي أجنحة, kampantiyolu ti, رسلا, جاعل الملائكة رسلا, ate miŋ mu malaayikoolu kelaa ti, kiilaari moolu ti, kiilaari feŋolu ti, أولي أجنحة, wolu mu kampaŋ dunkewolu le ti, مثنى, fula kancewolu bi jee, وثلاث, aniŋ saba kancewolu, ورباع, aniŋ naani kancewolu. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ye Jibrili je, ليلة الإسراء, miŋ keta suuta senemoo suutoo ti, وله 600 جناح, a ye a tara kampaŋ 600, wo le be Jibrili la, بين كل جناحين كما بين المشرق والمغرب, ko kampaŋ niŋ kampaŋ teema, a be ko miŋ be tiliboo niŋ tilijii teema. يزيد في الخلق ما يشاء, a ko a ka lafaaroo ke daafeŋolu to, miŋ diyaata a ye. Kataada ko في العينين، الملاحة في العينين, ɲaa fuloo la ɲiiɲaa le mu, والحسن في الأنف, aniŋ nuŋo la ɲiiɲaa, والحلاوة في الفم, aniŋ daa la diyaa beteyaa. Bari nuŋ malaayikoolu niŋ i ye a koroosi, kampaŋolu maŋ kiliŋ, wo fanaŋ Ala ka munta, a ka wo yitandi n na jaŋ. إن الله, ko Ala Taala de, على كل شيء قدير, ate mu feŋ bee noolaa le ti, Mansa baa, Mansa kallanke. Bari niŋ i ye a juubee n na mooyaa fanaŋ to, Ala ka lafaaroo ke daafeŋolu to, miŋ diyaata a ye, i si moo doo je, ما شاء الله, a kuntiɲoo, a si siyaa, a ye jiinaŋ fo a fondaa kaŋ, doo taa si kaaɲaŋ, a be teŋ ne ɲaa kunkuntiyolu, i maŋ kaaɲaŋ, a be teŋ ne doolu bulu konondiŋo, a si taa fo wooro. A diyaata ate Ala la yeŋ, a ye a ke wo ɲaama, aniŋ kuuɲaa kotaŋolu, minnu be baloo bala, i si a je ko doolu taa, a si boyi doolu taa ti, doolu taa, a si janfa doolu taa ti, doolu taa, a si wara niŋ doolu taa ti, a be wo le ɲaama. Naam. Yazidu fil khalqi ma yasha'u, a ka lafaaroo ke feŋo to, daaroo to, daari feŋolu to, miŋ diyaata ate yeŋ. Inna Allaha, Ala Taalaa de, ala kulli shay'in qadirun, feŋ wo feŋ, ate mu wo noolaa baa le ti. Ma yaftahillahu, Ala ye feŋ wo feŋ yele, linnasi, moolu yeŋ, min rahmatin, ka bo neema to, fala mumsika laha, mutalaa te wo moo la de, miŋ si wo balaŋ ka futa daafeŋolu ma. Wa ma yumsiku, bari a ye miŋ fanaŋ muta, fala mursila lahu, kiirilaa te wo la, miŋ si wo dii daafeŋolu la, min ba'dihi, ate Ala koolaa. Wa huwa al-azizul hakimu, ate lom mansa ŋanaa ti, kiiti tobendiŋolu tiyoŋ ate le ti. Ya ayyuhan nasu udhkuru ni'matallahi, atelu moolu wo, ali Ala la neemoo finkoŋ, alaykum, miŋ be alu ma. Wo duŋ siyaata, Ala ko niŋ n siita ka a la neemoolu miŋ yirika, n te i konti noo la. Hal min khaliqin ghayrullahi, fo nduŋ daarilaa doo le bi jee, miŋ maŋ ke Ala ti, yarzuqukum, miŋ be ali harajee la, minas sama'i, ka bo saŋo to, wal ardi, aniŋ bankoo to? Feŋ jumaa le bi jee koteke, miŋ ka ali harajee niŋ a maŋ ke Ala ti? La ilaha illa huwa, tooɲaa batu mansa maŋ soto niŋ a maŋ ke ate Ala ti. Fa anna tu'fakuna, ɲaa jumaa le mu i ka atelu murundi ka bo tooɲaa ma ka naa baataroo kaŋ, i ka ali murundi ɲaadii le ka bo tawhiidoo ma ka naa fulankafuyaa kaŋ, i ka ali murundi ɲaadii le ka bo sunnoo ma ka naa bidaŋ kaŋ? Ali miira, baadiŋ misilimoolu. Wa in yukadhibuka, ko kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallama, niŋ i ye i faniyandi, faqad kudhibat rusulun, a tooɲaa ɲaama, i ye kiilaari moo doolu le faniyandi, min qablika, janniŋ ite bi naa. Wa ila Allahi turja'ul umuru, kuwolu muumee duŋ bee be muru la Ala le kaŋ de. Ya ayyuhan nasu, atelu moolu wo, inna wa'dallahi haqqun, Ala la laahidoo, wo mu tooɲaa le ti de. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, duniyaa baluwo, a kana ali marsa, duniyaa feŋo, duniyaa palaasoo, duniyaa feŋ wo feŋ, a kana ali marsa de. Wala yaghurrannakum billahil gharur, marsa feŋo, a kana ali marsa niŋ Ala la, ka ali ɲaadundi Ala la de. Ala maŋ ke ɲaaduŋ mansa ti. Inna shaytana, ko shaytaanoo de, lakum aduwwun, a mu atelu ye jawu le ti, fattakhidhuhu aduwwan, ali fanaŋ ye a muta jawoo ti. Innama yad'u hizbahu, kuma mu miŋ ti, a la jamaa moolu, a ka wolu kumandi, liyakunu min ashabis sa'ir, ɲiŋ kamma la i si ke sa'ir dunkewo ti, wo le mu dimbaa ti miŋ ye a loŋ ko a be malariŋ doroŋ, ali ye bori wo ma mu, ali ye bori wo ma de. Alladhina kafaru, moolu minnu kaafiriyaata, lahum adhabun, yankankatoo le be wolu yeŋ, shadidun, miŋ ye a loŋ ko a koleyaata, a diminta fanaŋ. Walladhina amanu, bari moolu minnu liimaanayaata, wa amilu salihati, i ye baara betoolu baara, lahum maghfiratun, junube kafaroo le be wolu yeŋ, wa ajrun kabirun, aniŋ baraaji baa miŋ ye a loŋ ko a warata. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi. A fo i ye moo miŋ na baara jawoo, i ye a jankundi a ɲaa koto, i ye a jankundi a yeŋ, fara'ahu hasanan, a ye a je baara ɲimmaa ti, fo niŋ moo be kaaɲaŋ na, miŋ ye a loŋ ko a be baara betoo le baara la baŋ. Fa inna Allaha, Ala Taala de, yudillu man yasha'u, a ka moo le filindi, miŋ ye a loŋ ko a diyaata a yeŋ. Ɲiŋ miŋ ka a la baara betoo je ɲimmaa ti, wo te kanda la de, bari i si a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala, a ka moo le filindi miŋ diyaata a yeŋ, wa yahdi man yasha'u, a si moo fanaŋ kandandi miŋ diyaata ate Ala yeŋ. Fala tadhhab nafsuka alayhim, i niyo kana taa ɲiŋ moolu kaŋ, hasaratin, nimisoo la, kana i faŋ faa nimisoo la ɲiŋ moolu kaŋ, i la sombaliyaa ɲiŋ diinoo la. Inna Allaha, Ala Taala de, alimun, lonnaa baa le mu ate ti, bima yasna'una, feŋo la i ka miŋ baara. Wallahu alladhi, Ala loŋ mansoo ti, arsala riyaha, miŋ ye foɲoolu kii, ɲiŋ foɲo diimaalu, fatuthiru sahaban, a ka santawaloo, a ka a mammandi, fasuknahu, n si naa kenkeŋ, n niŋ a ka futa ɲoo ma, ila baladin mayyitin, ka naa saatee kaŋ, miŋ ye a loŋ ko, waraŋ banku kaŋ, miŋ be faariŋ, wo loŋ miŋ jaata. Fa ahyayna bihil arda, n si bankoo balundi wo santabaloo la, jiyo miŋ be a kono, niŋ a bonta wo bankoo kaŋ, a si baluu, ba'da mawtiha, a la saayaa koolaa, i si a je feŋolu be faliŋ na a kaŋ. Kadhalika nushur. Moolu la wuloo be ke la teŋ ne, kaburoolu fanaŋ kono. A be wo le ɲaama, Ibn Kathir ko, ɲiŋ mu daliiloo le ti, ka a yitandi ko, moolu la baluwo saayaa koolaa, i la fintoo saayaa koolaa, ba'da mawtiha, bankoo miŋ ye a loŋ ko a be faariŋ, a be simbiriŋ, a be jaariŋ, faliŋ feŋ te a kaŋ, niŋ Ala ye santabaloo bula, a taata, a be jiyo dunuriŋ, niŋ a ye a jindi bankoo kaŋ, waati miŋ na, i si a je bankoo ɲiŋ mammanta, a faranfaranta, feŋolu fintita a kono, ko Ala ye a mankutu ɲaamiŋ, Mansa Baa, Mansa Kallankee. Bala jaatoolu fanaŋ, niŋ Ala lafita a ye funti bankoo koto, a ko a be a ke la wo le ɲaama. Ibn Kathir ye a fiila wo ɲaama, rahimahullahu. Man kana yuridu al-izzata, Ala ko moo wo moo keta ŋanaayaa, buuɲaa, i ka wo le ɲiniŋ. Falillahi al-izzatu jami'an, buuɲaa bee be Ala le bulu, wo to a ɲinaa te Ala bulu de, Mansa Baa, Mansa Kallankee. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, kumakaŋ betoo, a ka sele ka taa ate Ala le kaŋ, Mansa Baa, Mansa Kallankee. Tabari ko, rahimahullahu, a ko, ila Allahi yas'adu dhikrul abdi iyyahu wa sana'uhu alayhi. Niŋ joŋ be Ala fo la, a be Ala jayi la, a ko ka sele ka taa Ala le kaŋ. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, ko kuma betoo, a ka sele ka taa Ala le kaŋ. Wal amalu salihu, baara betoo, yarfa'uhu, Ala ka wo wulindi le, Mansa Baa, Mansa Kallankee, ka a samba, fo a ye futa ate Ala ma. A si a maarii, a si a baraaji wo la. Qatada ko, rahimahullahu, la yaqbalu Allahu qawlan illa bi amalin. Ala buka kumakaŋ muta, fo baaroo si tara wo kumakaŋ koto. Man qala wa ahsana al-amala qabila Allahu minhu. A ko moo miŋ kumata, i ye baaroo beteyandi, Ala siloo muta i ma. Tabari ye wo kumoo taa naŋ, a ye a fintindi. Ala ko, Mansa Baa, Mansa Kallankee, walladhina yamkuruna as-sayyi'ati, moolu minnu ka tara dabaroo siti kaŋ, kuu jawoo, ka dabaroo siti, lahum adhabun shadidun, wo moolu, yankankatoo be i ye, miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. Wa makru ulaika huwa yaburu. Wo maarii ɲolu la wo jamfaa, ka miŋ siti misilimoolu kamma, ɲiŋ diinoo kamma, wo mu kuu le ti miŋ halakita, miŋ buka bula ko bula. Wa makru ulaika, wo moolu la jamfaa, huwa yaburu, wo le be halaki la. Wallahu, Ala Taala, khalaqakum, a ye alu daa le, min turabin, ka bo bankoo le to, thumma min nutfatin, wo koolaa ka naa bo maniyewo to, thumma ja'alakum azwajan, wo koolaa a ye ali ke kee niŋ musu ti. Wa ma tahmilu min untha, musu buka konoo taa, wala tada'u, a buka wuluu fanaŋ, illa bi ilmihi, fo Ala Taala la londoo kaŋ. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, i buka siimaa siyo jamfandi, wala yunqasu min umrihi, i buka a talaa fanaŋ a siyo to, i buka a siyo talaa, illa fi kitabin, fo i si a loŋ ko wo be tara la kitaaboo le to, miŋ ye a loŋ ko Lawhul Mahfuz le mu. Inna dhalika, wo miŋ je teŋ ka a lafaa aniŋ ka a talaa, wo miŋ je teŋ, alallahi yasirun, wo sooneyaa baata Ala Taala bulu, Mansa Baa, Mansa Kallankee. I ko kiilaa ye a banke ɲaamiŋ, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ moo wo moo lafita i ye siyo lafaa, i lafita i ye harajoo lafaa, i si wuluwo, i si a coki. Lonnaalu ko, moo wo moo, Ala ye sii fula le safee i ye, niŋ kaari ye a la wuluwo coki, a be sanji nangamu baluu la, wo le miŋ siyaata a be wo le baluu la, niŋ a ye a tara a maŋ a la wuluuɲoolu coki, wo to i be a je la ko wo maarii, a be miŋ baluu la, wo be dooyaa la le. Niŋ a taata ke moo ti, Ala lafita miŋ ye baluu baake, a si a sooneyandi a ye, a ye a la wuluuɲoolu coki, niŋ a ye a tara ate mu moo le ti, Ala maŋ lafi puru a ye wo sanji jamaalu baluu, ate maŋ taa beŋ na puru a ye a la wuluuɲoolu coki, a si kuntu i la. I si a je a be miŋ baluu la, a si talaa ate siyaa la, harajewo fanaŋ be wo ɲaama, wala na kiilaa banke wo ɲaama, sallallahu alayhi wa sallama, moo wo moo lafita Ala ye siyo lafaa, a ye i la harajewo lafaa, i si wuluwolu, i si wolu coki. Ala maŋ bee ke la wuluu cokilaa ti, a daa ye a banke ko wuluu cokilaa, wo maŋ ke julu joolaa ti, miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye beteyaa taa fee, a ye beteyaa i fee, niŋ i taata yaa, a ye naa yaa, niŋ i ye a diyaamundi, a ye i diyaamundi. Bari wuluu cokilaa, wo loŋ moo ti, niŋ i ye kuntaa a la, ate ye a coki, niŋ i maŋ taayaa, a ye neeyaa, niŋ i maŋ a diyaamundi, a ye i diyaamundi, niŋ i maŋ beteyaa a fee, ate ye beteyaa i fee, kaatu a la baaroo, wo mu a taa le ti, ite fanaŋ na baaroo, wo mu i dammaa le taa ti. Ala ko Mansa Baa, Mansa Kallankee, وما يستوي البحران, baa fula ɲiŋ, wolu te kaaɲaŋ noo la muumee ke, baakoo jiyo aniŋ jiisee, wolu te kaaɲaŋ na. هذا عذب فرات, ɲiŋ mu jii diimaa le, jiisee le ti, jii diimaa, سائغ شرابه. Wo jiyo, a miŋo be diyaariŋ, a be sooneyaariŋ. وهذا ملح أجاج, ɲiŋ doo mu koojiyo le ti, baa koojiyo le mu, miŋ kuniyaata, wolu te kaaɲaŋ noo la. ومن كل, bari wo baa fuloolu muumee bee kono, تأكلون لحما طريا, ali ka suboo le domo, miŋ ye a loŋ ko wo suboo, subu kerekeroo le mu, wo le mu ɲeeli ti, ali ka miŋ muta wo baalu kono. Waatoo doo bi jee, dulaa doolu, i si ɲee muta, i be a wesiwesi kaŋ ka a farafara, i si a je a be mammaŋ na i buloo kono, fo i taa fo janniŋ i be a fayi la kaleeroo kono, wo mu furu kitiŋ kitiŋo le ti, ɲee kitiŋ kitiŋo le mu wo ti, wo bee mu neema le ti, Ala ka i hakkiloo bulandi wo la. وتستخرجون حلية, ali ka janku feŋolu fanaŋ fintindi wo baalu kono, تلبسونها, ali be miŋ siti la, miŋ luuluwolu to, aniŋ wolu ɲoŋ doolu. وترى الفلك فيه مواخر, i si kuluŋolu fanaŋ je, i be baa fara la wo jiyolu kono, لتبتغوا من فضله, ɲiŋ kamma la ali si ɲinindiroo ke Ala la fisamanteeyaa la, a la harajawolu la, ولعلكم تشكرون, aniŋ fanaŋ fo ali si ke moolu ti minnu si Ala jayi. Ala ye wo bee sooneyandi ali ye leŋ puru ali ye Ala jayi. يولج الليل في النهار, a ka suutoo dundi tilibuloo kono, ويولج النهار في الليل, a ka tilibuloo fanaŋ dundi suutoo kono. Waatoo doo bi jee, suutoo si jamfa tilibuloo ti, waatoo doo bi jee, tilibuloo ye jamfa suutoo ti. Wo bee mu Ala la keeroo le ti, Mansa Baa, Mansa Kallankee. وسخر الشمس, a ye tiloo kaayandi ali ye, a be daamiŋ, a maŋ sutiyaa ali kuŋo la, a maŋ wo jamfa ke, ali le munafaŋ baa le bi jee. والقمر, aniŋ karoo fanaŋ, wo fanaŋ be ali kunto, a be daamiŋ, a be ali ye wo le to. كل يجري لأجل مسمى, wolu kiliŋ wo kiliŋ, a be bori la ka naa waati le kaŋ, miŋ be malondiŋ Ala Taalaa bulu. Mansa Baa, Mansa Kallankee, a si ke noo, a ka waatoo miŋ bori tiloo to, warante a be saŋo miŋ bori la, fo janniŋ Ala be a la kuwolu daŋ na. Mansa Baa, Mansa Kallankee, ate le ye wo muumee bee loŋ. ذلكم الله, ali la wo Mansoo miŋ ye wo noo, wo le mu ali la batu Mansoo ti, ربكم, ali kuluurilaa Mansoo, له الملك, mansayaa muumee bee be ate Ala le ye, ate le taa mu a bee ti. والذين تدعون من دونه, ali ka minnu batu Ala Taalaa tanoolu to, wo tumoo a be diyaamu la Makkankoolu ye, bari a be moo bee le ma, moo be daa wo daa, niŋ i ka feŋ batu miŋ maŋ ke Ala ti, a ko be Ala ye duuma la le de. Wo maŋ Ala la makaamoo soto. والذين تدعون من دونه, ali ka minnu batu Ala tanoolu to. ما يملكون من قطمير, wolu maŋ tamara kuloo fuuraa miŋ be a bala, wolu maŋ wo mara, wolu maŋ wo soto de. إن تدعوهم, niŋ ali ye i kili fanaŋ, لا يسمعوا دعاءكم, i te ali la kiliroo moyi la, ali ka duwaa miŋ ke ka i daani, i te wo moyi la muumee ke. ولو سمعوا, hani i ye a moyi fanaŋ, ما استجابوا لكم, i te i danku la ali la. Wo niŋ kaburu batulaalu, wolu bee mu kiliŋ ne ti, miŋ ka kaburu kononkoo daani, niŋ a ye i la kumoo moyi, a te i jaabi noo la muumee ke. ويوم القيامة, alikiyaama luŋo niŋ wo siita, يكفرون بشرككم, i be kaafiriyaa la, i si balaŋ ali la wo fulankafuyaa la, miŋ ye a tinna ali ka i daani feŋ na, miŋ te dii noo la ali la fo Ala Taalaa, wo le si wo dii noo ali la, diŋo loŋ baŋ, kendeyaa loŋ baŋ, haaji koteŋ loŋ baŋ, puru ka wo jaara. A ye a tara wolu faata, i be kaburoolu kono, waraŋ yiroolu le mu i ti, waraŋ nataaloolu le mu i ti, ali ye i deŋ dinkiraa koteŋolu to, ali be kayiroo ɲiniŋ na i bulu, i te i danku la ali la, hani i ye a moyi. Wo moyiroo, a sutiyaata muŋ ne la? Wo loŋ kaburu duŋ kewolu ti, hani i ye ali la kumoo moyi, i te ali jaabi noo la, aduŋ alikiyaama luŋo, i si kaafiriyaa, i ye balaŋ ali la wo fulankafuyaa la, kaatu i maŋ moo yaamari a la, ko niŋ n faata, i ye naa a loo n na kaburoo kunto, i ye n daani ɲiŋ na, m be a dii la i la le. Kiliŋ ti jee, miŋ haaɲita Ala la, miŋ si wo fo moolu ye, a ye Ala miŋ batu, i fanaŋ ye taa wo Ala batu, Mansa baa, Mansa kallankee. Wa yawmal qiyamati, alikiyaama luŋo niŋ a siita, yakfuruna bi shirkikum, i si balaŋ i ye kaafiriyaa ali la wo fulankafuyaa ma, wa la yunabbi'uka mithlu khabirin. Aduŋ feŋ doo te i kibaari la, miŋ be ko ite Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, feŋ doo te i kibaari la, miŋ be ko kuwolu kotoloŋ na, wo le mu Ala ti, Mansa baa, Mansa kallankee. Katada ko, rahimahullahu, ya'ni nafsahu azza wa jalla, a ko Ala, a ye miŋ kerekere jaŋ, wo le mu a faŋo ti, Mansa baa, Mansa kallankee, doo te i kibaari noo la kuwolu la, miŋ tambita kuwolu lonnaa ti, kuwolu kotolonnaa ti, wo le mu Ala ti, Mansa baa, Mansa kallankee. A ye kibaaroo miŋ be dii la jaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Woto Ala la a fo ko, Mansa baa, Mansa kallankee, yakfuruna bi shirkikum. Ka feŋolu kumandi, minnu ye a loŋ ko fureelu le mu i ti, jamaadaatoolu le mu i ti, ka wolu daani, wo mu fulankafuyaa le ti. Baadiŋ misilimoolu, ali dukaree, ŋa kaburu batoo bula, ŋa bo ka kaburoolu ke jankundi, sancewolu siti jee, ka ɲarandi feŋolu ke nakiniŋ kaburoolu la, ka karoolu ki jee, aniŋ kuu kotaŋolu, ka haajoo ɲiniŋ wolu bulu, ŋa Ala tu jee, Mansa baa, Mansa kallankee. Bari ɲiŋ mu kuwolu fahambaliyaa le ti, niŋ tuma wo tuma ite ye a kalamuta ko i ka bori wo miŋ nooma, wo ka bori nuŋ Ala le nooma, Mansa baa, Mansa kallankee. Muŋ ne ye a tinna ite te i ɲaatiliŋ na Ala la, i ye a miira ko Ala te i la haajoolu jaara la baŋ? Ala Mansa baa, Mansa kallankee, miŋ ye a loŋ ko hani i kumata waati jumaa le la, a be i la kumoo moyi la le, a ye kunoo la kumoo moyi, a ye meneŋ menoo la kumoo moyi, a ye ɲee la kumoo moyi. Wolu be baa kono, a ka i harajee, ɲiŋ doolu be dinkoo kono, a ka i harajee, ɲiŋ doolu be foɲoo kono, a ka i harajee, a ye i jaatoolu kendeyandi, a ye i siimaayaandi. Fo Ala, a korita ite la le baŋ, ite ibna Adama, fo i be naa suji la i ɲoŋ daafeŋ kote la? I be i la haajoolu, i be a ɲiniŋ na wo bulu. Ya ayyuhan nasu, Ala ko atelu moolu wo, antumul fuqara'u, atelu le mu fuwaaroolu ti, minnu be hataajiriŋ, i be suulariŋ, ilallahi, ka naa Ala kaŋ, wallahu, Ala Taala duŋ, huwal ganiyyul hamidu, ate le mu mansoo ti miŋ kaarita, a maŋ soola a la daafeŋ na, ate le mu tentu mansoo ti. In yasha, niŋ a diyaata a ye, yudhhibkum, a si ali bee bondi jaŋ, wa ya'ti bi khalqin jadidin, a si naa daafeŋ kote fee ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wa ma dhalika alallahi bi azizin, wo kuwo maŋ ke kuu koleŋ ti Ala Taala bulu de, Mansa baa, Mansa kallankee. Wa la taziru waziratun wizra ukhra, junubeŋ tundoo, wo te dunoo ke la junubeŋ tundoo la dunoo la. Wa in tad'u muthqalatun, niŋ a ye a tara tuma miŋ na i ye moo kumandi, miŋ ye a loŋ ko dunu kuliŋo le be a bulu junuboolu to, ila hamliha, ka naa puru ka wo junuboo ka doo dunu jee, la yahmil, la, naam. Wa in tad'u muthqalatun, niŋ i ye kumandiroo ke junubeŋ tunna, miŋ ye a loŋ ko a la dunoo be a kuliyaariŋ, wo le mu a la junuboo ti, ila hamliha, ka naa ɲiŋ doo la junuboo ka doo dunu jee, hani a ye a tara wo mu a baa le ti, waraŋ a faa le mu, waraŋ a sutiyannamoo le mu, la yuhmal minhu shay'un. Wo miŋ i ka a kumandi, a te feŋ wo feŋ dunu la wo to muumee ke, walaw kana dha qurba, hani a ye a tara i ka a kumandi puru a ye miŋ na junuboo dunu, wo mu a la baaduŋ sutuŋ ne ti, a te a dunu la muumee ke. Kuwolu be laariŋ wo ɲaama de, moolu si a kalamuta niŋ wo ɲaama. Innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum, kumoo mu miŋ ti, i ka moolu le masilandi, minnu ye a loŋ ko i ka silaŋ i Maariyo la, bil ghaybi, tuŋaa to, a ye a tara i maŋ a je, wa aqamu salata, i ye saloo londi, wa man tazakka, moo wo moo ye a faŋ seneyandi ɲiŋ junube kuwolu la, ka bo biriŋ fulankafuyaa ma, aniŋ kuu koteŋolu, fa innama, kumoo mu miŋ ti, yatazakka li nafsihi, wo ka a faŋ seneyandi a faŋo le ye, wa ila Allahil masiru, labandulaa, a ka taa Ala Taala le kaŋ de. Wa ma yastawi al a'ma, fincintewo, wala jimintewo ti miŋ buka i je, wo te kaaɲaŋ noo la, wal basiru, aniŋ jeerilaa, jeeri feŋo la karoo la, wolu te kaaɲaŋ na wo to de. Wala zulumatu wala nuru, aduŋ dibi fiŋo, dibi fiŋolu fanaŋ, wolu niŋ nooroo, wo te kaaɲaŋ noo la. Wala zillu wala alharuru, dibeŋ sumaa, wo niŋ kandiyaa, wo te kaaɲaŋ noo la muumee ke. M bee kabori, bee be lafiriŋ, a ɲaa ye jeeroo ke, fo a ka jara i ye ka kodibaalu bondi, ka i ɲaalu jaara. Aniŋ a ye a tara Ala Mansa baa Mansa Kallankee, niŋ a ye i ɲaa taa i jeerilaŋ, i buka feŋ je, i sabarita. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallama, Ala si a faliŋ i ye noora fula la arajana kono. Diboo fanaŋ be teŋ ne, niŋ m bulata diboo kono, n ka suula nooroo le la, m be suulariŋ kuraŋo la, m be suulariŋ lampoolu la, m be mala la puru n si n je. Dibeŋo fanaŋ, niŋ tiloo kandita, n ka bori, n ka taa dibeŋo la koto. Wa ma yastawi al ahya'u wal amwatu, ko baluulaalu, kendoolu, i niŋ fureolu te kaaɲaŋ na. Inna Allaha, Ala Taala de, yusmi'u man yasha'u, a ka moo le moyindi miŋ diyaata a ye. Wa ma anta bi musmi'in man fil quburi, ite duŋ maŋ ke moo moyindirilaa ti miŋ ye a loŋ ko a be kaburoo kono, wolu kaburuta le. Baadiŋ misilimoolu, i be suulariŋ miŋ na, kaburu duŋ kewolu, wo le mu ntelu kendoolu ti, minnu be baluuriŋ, wolu la duwaa, i be suulariŋ wo le la, ali i la topotooroo. Wo le ye a tinna, niŋ moo faata, a buka a faŋ kuu, a buka a faŋ kasanke, a buka sali a faŋ ma, moolu le ka a kuu, minnu be baluuriŋ, wolu le ka a kasanke, wolu le ka sali a ma, wolu le ka taa a sutura, yaa baadee. In anta illa nadhirun, ko ite maŋ ke feŋ wo feŋ ti fo masilandirilaa. Allah subhanahu wa ta'ala, niŋ i ye a juubee jaŋ, muuminoolu, a ye wolu le misaali jeerilaalu la, kaafiroolu, a ye i misaali niŋ moolu la minnu ye a loŋ ko i buka i je, a ye muuminoolu, a ye wolu misaali nooroo la, kaafiroolu le mu fulankafumoolu, a ye i misaali niŋ dibi fiŋolu la. Muuminoolu, a ye wolu le misaali niŋ sumayaa la, dibeŋ sumaa la. Kaafiroolu, musirikiinoolu, a ye wolu misaali niŋ kandiyaa la, dibeŋ tili kandoo la. A ye minnu ye a loŋ ko muuminoolu le mu i ti, misilime kendoolu, a ye wolu le misaali niŋ moo baluuriŋolu la, minnu ye a loŋ ko kaafiroolu le mu i ti, a ye wolu misaali niŋ furewolu la, minnu maŋ tara baluuriŋ. Kendoo, i ka wo le moyindi, bari miŋ ye a loŋ ko furewo le mu, a ko i buka wo moyindi muumee ke. Miŋ baadee, in anta illa nadhirun, ite maŋ ke feŋ ti fo masilandirilaa, wo le be kaŋ. Inna, Ala ko ntelu de, arsalnaka, ntelu ŋa i kii le bil haqqi, tooɲaa kaŋ, tooɲaa la, bashiran, ka ke seewondirilaa ti, wa nadhiran, aniŋ ka ke masilandirilaa ti. Wa in min ummatin, ko mantoo maŋ soto, illa khala fiha nadhirun, fo i si a loŋ ko masilandirilaa wo le tambita wo mantoo kono, moo naata miŋ ye i masilandi Ala la. Wa in yukadhibuka, bari niŋ i ye i faniyandi, faqad kadhaba alladhina min qablihim, tooɲaa ɲaama, moolu ye faniyandiroo ke le, minnu be itelu ɲaato, i ye i la kiilaarimoolu faniyandi. Ja'athum rusuluhum bil bayyinati, i la kiilaarimoolu, i naata i kaŋ, i niŋ daliila koyoolu, wa zuburi, aniŋ kitaaboolu, wo le keta kawandi kitaaboolu ti, wal kitabil munir, aniŋ kitaaboolu minnu ye a loŋ ko wolu noorata, saŋ kitaaboolu le mu, minnu jiita naŋ, Ala ye wo jindi kaŋ. Thumma akhadhtu alladhina kafaru, wo koolaa le mu, Ala ko ŋa moolu ɲafu, ŋa i muta minnu kaafiriyaata, ka i halaki. Fa kayfa kana nakiri, a ko n na kondiroo, biriŋ i balanta kiilaarimoolu la, ŋa wo kuwo koŋ i bulu, wo nootoo keta ɲaadii le? A bee keta halakiroo le ti de. Alam tara, Ala ko a fo i maŋ jeeri ke baŋ, anna Allaha, ko Ala Taala de, anzala mina samai ma'an, ko a ye jiyo le jindi naŋ ka bo naŋ santo, fa akhraja bihi, a ye funtindiroo ke wo jiyo la, wo le mu sanjoo ti, thamaratin, yiri diŋolu la, mukhtalifan alwanuha, minnu la koolaalu maŋ kiliŋ, i keeɲaalu be fatariŋ, wa minal jibali, bere konkoolu fanaŋ to. A be wo le ɲaama, i la koolaalu maŋ kiliŋ, bere konkoolu to. Judadun, wolu fanaŋ nu, minnu ye a loŋ ko, wo beroolu to, beroolu bi jee minnu ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ, mukhtalifan alwanuha. بيض, doolu bi jee, wolu mu bere koyoolu le ti, وحمر, wuleeriŋolu bi jee, مختلف ألوانها, wolu fanaŋ i la koolaalu, i maŋ kiliŋ, وغرابيب سود, aniŋ beroolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu mu bere fiŋolu le ti, wolu konkoolu, konko fiŋolu le mu i ti. Niŋ i lafita ɲiŋ siifaalu muumee bee je la, niŋ i taata Araaboolu la bankoo kaŋ, i be i je la le, wolu mu feŋ ne ti minnu ye a loŋ ko i la fiŋo finta le nur. Ala ka a fo a ye ko, غرابيب سود, bere fiŋolu le mu minnu la fiŋo, a keta feŋ ti miŋ finta baake baake. Beroolu fanaŋ be wo le ɲaama, ko a be moolu kono ɲaamiŋ. ومن الناس, ko a be moolu fanaŋ kono wo le ɲaama, والدواب, aniŋ beeyaŋolu, والأنعام, aniŋ suu kono beeyaŋolu, مختلف ألوانه كذلك, wolu fanaŋ keeɲaalu, i be fatariŋ wo le ɲaama, i maŋ kiliŋ. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Kumoo mu miŋ ti, Ala la joŋolu kono minnu lonta, wolu le ka silaŋ Ala la, Mansa Baa, Mansa Kallankee. إن الله, ko Ala Taala de, عزيز, mansa ŋanaa le mu a ti, غفور, mansoo loŋ miŋ ye a loŋ ko kafarilaa baa le fanaŋ mu a ti. Ala la wo junube kafaroo, Ala wo kafaroo, Ala moo jiilannaalu muumee bee kaŋ, Mansa Baa, Mansa Kallankee. إن الذين يتلون كتاب الله, ko moolu minnu ka Ala la kitaaboo karaŋ, وأقاموا الصلاة, i ye saloo londi, وأنفقوا, i ye munafandiroo ke, مما رزقناهم, ka bo feŋo to ŋa i harajee miŋ na, سرا, kulloo to, وعلانية, aniŋ bankewo to, يرجون تجارة, i be jikiriŋ businessoo la, wo loŋ fiiroo la, لن تبور, miŋ te kasaara la, a te halaki la, ليوفيهم أجورهم, ɲiŋ kamma la Ala si i joo dii i la timmariŋ, ويزيدهم من فضله, a si i lafaa ka bo a la fisamanteyaa to, إنه, ate Ala de, غفور, kafarilaa baa le mu a ti, شكور, tentu mansa, jayiri mansa. والذي أوحينا إليك, a ko aniŋ ŋa miŋ kiilaari kii ite Muhammadu kaŋ صلى الله عليه وسلم, من الكتاب, ka bo kitaaboo to, هو الحق, wo le mu tooɲaa ti, مصدقا, a keta tooɲayandirilaa ti, لما بين يديه, feŋo la miŋ be a ɲaatiliŋo la, Tawraata niŋ Injiili to. إن الله, Ala Taala de, بعباده, a la joŋolu la, لخبير, wallaahi kuu kotolonnaa le mu a ti, بصير, jeerilaa baa le fanaŋ mu a ti, ate Mansa Baa, Mansa Kallankee. ثم أورثنا الكتاب, ko koolaa le mu, n naata kitaaboo ɲiŋ, ŋa a keetandi الذين اصطفينا, moolu la, ŋa minnu tomboŋ ka i suwandi, من عبادنا, ka bo n na joŋolu kono, فمنهم ظالم لنفسه, doolu be i kono, wolu keta i faŋolu tooɲeelaa le ti, i la kunto sotiyaa baara betoolu baaroo to, ومنهم مقتصد, doolu bi jee, wolu mu kunto sotiyaa teema kundankoolu le ti, ومنهم سابق بالخيرات, doolu bi jee, wolu mu saawandirilaalu le ti, kayira kuwolu baaroo to, بإذن الله, Ala Taala la duɲoolu la, duɲoo la. Misilimoolu mu ɲiŋ siifaalu le ti, misilimoolu bi jee, minnu ye a loŋ ko wolu de, i ka baara betoo baara ɲaamiŋ, i ka baara kuluŋ fanaŋ doolu, i ka i baara wo ɲaama, doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko baara betoo ɲiŋ to, i be kunto sutiyaariŋ wo to le, doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko wolu, i be teema kundankayaariŋ ne, baara betoo la karoo la, doolu mu moolu le ti minnu ye moolu saabaŋ kayira kuu wo kayira kuu to. ذلك, Ala ko miŋ je teŋ, هو الفضل الكبير, wo lemu fisamanteyaa ti, miŋ ye a loŋ ko a warata. جنات عدن, arajanoo sabatoo, arajanoo, wo le be wolu ye, يدخلونها, i be duŋ na a kono le, يحلون فيها, i be tara la i jankundiri la jee, ka i jankundi jee, من أساور من ذهب, bulto sanu kodoolu la, bulukaŋ kodoolu, minnu ye a loŋ ko bulto taalu, sanoolu le mu wolu ti, ولؤلؤا, aniŋ luuluwoolu, ولباسهم فيها حرير, i la sitifeŋolu, wolu mu soyi faanoolu le ti, i ka miŋ ko hariiroo. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. I ko tentoo be Ala ye, Mansoo miŋ ye a loŋ ko a ye suunoo bondi ntelu bala, إن ربنا, ko n Maariyo de, لغفور شكور. Wallaahi kafarilaa baa le mu a ti, jayiriŋ mansa le fanaŋ mu a ti, tentu mansa baa. الذي أحلنا دار المقامة, Mansoo miŋ ye ntelu jindi sabatoo koridaa kono, من فضله, ka bo a la fisamanteyaa to, لا يمسنا فيها نصب, bataa te n soto la dinkiraa miŋ to, niŋ ate le mu arajana ɲiŋ ti, ولا يمسنا فيها لغوب, ko barajaata bataa, wo te n soto la muumee ke, koleyaa te n soto la, soko barajaata bataa, ko te n soto la jee muumee ke. والذين كفروا, moolu mennu ye a loŋ ko i kaafiriyaata, لهم نار جهنم, jahannama dimbaa wo le be wolu yeŋ, لا يقضى عليهم فيموتوا, i te kiiti la wolu kaŋ puru i ye faa, i te juruma ke la i kaŋ puru i ye faa, ولا يخفف عنهم من عذابها, bari i te a yankaŋ kato, i te wo fanaŋ feeyandi la i ma. كذلك, a be wo le ɲaama, نجزي كل كفور, kaafiri baa muumee bee, miŋ na kaafiriyaa siyaata, m be a bee joo la wo le ɲaama. وهم يصطرخون فيها, itelu be ɲoo wuuri la wo dimbaa kono, ربنا أخرجنا, i si a fo ko Maariyo, hee, n funtandi, نعمل صالحا, n si taa baara betoo baara, غير الذي كنا نعمل, miŋ maŋ ke feŋ ti n ka miŋ baara nuŋ. I si a fo Ala ye n funtindi jahannama, i ye n samba duniyaa, n ŋa taa feŋ baara, غير الذي كنا نعمل, miŋ maŋ ke feŋo ti n ka miŋ baara nuŋ. أولم نعمركم, Ala ko i ye ko a fo m maŋ alu balundi baŋ, ما يتذكر فيه من تذكر, moo si miira daamiŋ, a hakiloo ye bula, a ye kawandi, ko doolu, moolu kawandita ɲaamiŋ. وجاءكم النذير, masilandirilaa naata ali kaŋ, bari ali balanta. فذوقوا, ali yankaŋ katoo nene, فما للظالمين من نصير, ko deemaarilaa te tooɲeerilaalu yeŋ. Fulankafu moolu wolu le mu a bee tooɲeerilaalu ti, aniŋ mennu bulata wolu nooma. إن الله, ko Ala Taalaa de, عالم غيب السماوات, ate le mu sanfata worowuloo, a kulloo lonnaa ti, والأرض, aniŋ bankoo, إنه, ate Ala de, عليم, lonnaa baa le mu a ti, بذات الصدور, sisiduŋ kewolu la, miŋ be moolu sisoo kono, Ala ye wo loŋ baake le de. هو الذي, ate le mu Mansoo ti, جعلكم خلائف في الأرض, ate le ye ali ke nooto sayilaalu ti bankoo kaŋ, doolu ye taa, doolu ye naa, i ye a juubee, a ko, بعد عاد وثمود ومن مضى قبلكم من الأمم. I be sayi la ɲoo nooto doroŋ. فمن كفر, bari moo wo moo kaafiriyaata, فعليه كفره, a la kaafiriyaa, a junuboo be laa la ate le kaŋ de, a niŋ a koleyaa niŋ a mantooroo. ولا يزيد الكافرين كفرهم, kaafiroolu duŋ na kaafiriyaa te i lafaa la feŋ wo feŋ na, عند ربهم, i Maariyo maafaŋ na, إلا مقتا, fo konnanteeyaa doroŋ. ولا يزيد الكافرين كفرهم, kaafiroolu la kaafiriyaa te i lafaa la feŋ wo feŋ na, إلا خسارا, fo kasaaroo bonoo dammaa. قل, a fo i ye ko, أرأيتم, a fo ali ye jeeri ke baŋ, شركاءكم, ali deeɲoolu la, الذين تدعون من دون الله, ali ka mennu kumandi ka i batu Ala Taalaa tanoolu to, أروني, ali n jeerindi. ماذا خلقوا من الأرض, wolu ye muŋ ne daa bankoo ɲiŋ to, أم لهم شرك, fo nduŋ deeɲooyaaroo le be i ye baŋ, في السماوات, sanfata worowuloo to, أم آتيناهم كتابا, fo nduŋ ŋa kitaabu le dii i la, فهم على بينة منه, itelu be daliila koyi kaŋ ka bo kitaaboo kono, fo ɲiŋ doodoo maŋ ke. بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا, a kumoo bula, bijaa tooɲeerilaalu, i doolu buka doolu laahidi feŋ wo feŋ na, إلا غرورا, fo marsa kenseŋ. إن الله, Ala Taalaa de, يمسك السماوات, ate le sanfata worowuloo muta, والأرض, aniŋ bankoo, أن تزولا, niŋ i si wuli i noo to, ولئن زالتا, ko wallaahi niŋ i bota i noo to, إن أمسكهما, kiliŋ ti jee, jumaa le be i muta la, من أحد, kiliŋ ti jee miŋ si i muta, من بعده, Ala koolaa. Mansa baa, mansa kallankee, a si duniyaa tumbuŋ. إنه, ate Ala de, كان حليما غفورا, a keta mansa duɲariŋ baa le ti, sabarilaa baa, aduŋ a keta junube kafarilaa baa le ti. Ɲiŋ fanaŋ si moolu jikindi ko i ye Ala tooɲee ɲaa wo ɲaa, i ye muru Ala kaŋ, mansa baa, mansa kallankee. وأقسموا بالله, i ye i kali Ala la, جهد أيمانهم, i la kaloo, a be duru kotoriŋo la, a be soobeemaa la, لئن جاءهم نذير, ko wallaahi, niŋ masilandirilaa naata i kaŋ, ليكونن أهدى من إحدى الأمم, ko itelu le be kanda la ka tambi mantoo fuloo doo kiliŋ na, miŋ ye a loŋ ko mantoolu doo kiliŋ na, minnu ye a loŋ ko i tambita, itelu le be kanda la wolu ti. فلما جاءهم نذير, biriŋ tuma miŋ na masilandirilaa naata i kaŋ, ما زادهم إلا نفورا, wo maŋ i lafaa feŋ wo feŋ na, fo ka bori doroŋ Ala la kandoo ma, استكبارا في الأرض, faŋ waroo kaŋ bankoo kaŋ, ومكر السيئ, aniŋ dabari jawoolu, i ka minnu siti wakiilaarimoo kaŋ. ولا يحيق المكر السيئ إلا بأهله, dabari jawoo, a buka noto feŋ wo feŋ na, fo a dunkewo miŋ ye a siti, a ka labaŋ wo le kuŋo kaŋ. فهل ينظرون, a fo i ka feŋ ne batu, إلا سنة الأولين, fo moo foloolu la siloo, Ala ye miŋ taamandi wolu kaŋ de biriŋ i balanta. فلن تجد لسنة الله تبديلا, i duŋ te falindiri tara la Ala la sunnoo la, a la siloo miŋ a ye a taamandi wo moolu kaŋ ka i halaki, niŋ i balanta kiilaarimoolu ma ka i halaki, falindiri te wo la de, wo mu Ala la sunna le ti. ولن تجد لسنة الله تحويلا, i te yelemandiri tara la Ala la sunnoo la de. Niŋ ali maŋ soŋ, ali be balandiŋ, i ko halakiroo te baa je la. أولم يسيروا في الأرض, a fo i maŋ taama bankoo kaŋ, فينظروا, ite ye juubeeroo ke. كيف, ɲaa jumaa lem, كان عاقبة الذين من قبلهم, moolu minnu ye itelu saabaŋ, wolu labaŋ keta ɲaadii le, biriŋ tuma miŋ na i balanta i la kiilaarimoolu ma. وكانوا أشد منهم قوة, wolu le duŋ keta nuŋ moolu ti minnu semboo warata itelu ti, itelu Makkankoolu ti. A daa be teŋ ne, moo wo moo balanta kiilaa la ɲiŋ sunnoo la, صلى الله عليه وسلم, a la diinoo la, a loŋ ko moolu le tambita, minnu le kanjaa warata i ti, minnu le semboo warata i ti, bari a maŋ i nafaa muumee ke. وما كان الله ليعجزه من شيء, Ala maŋ ke mansa ti niŋ feŋ si a korindi bankoo, feŋ si a korindi, في السماوات, sanfata worowuloo to, ولا في الأرض, soko bankoo to. إنه, ate Ala, كان عليما قديرا, a keta lonnaa baa le ti, a keta noorilaa baa le fanaŋ ti. ولو يؤاخذ الله الناس, niŋ a ye a tara nuŋ Ala ka moolu muta, بما كسبوا, feŋ ne i ka miŋ baara, i ye a ke daamiŋ, a ye a ke i la jee, ما ترك على ظهرها من دابة, tonnaa te beeyaŋ tu la bankoo kaŋ, a te baluu feŋ tu la a kaŋ, a te ŋunuma feŋ tu la a kaŋ. ولكن, bari duŋ, يؤخرهم, a ka i leetindi le, ka i tu jee foloo, إلى أجل مسمى, ka naa waati kaŋ miŋ be malondiŋ ate Ala yaa. فإذا جاء أجلهم, niŋ i la waatoo siita, i ɲanta faa la waati miŋ walla i halaki waatoo, فإن الله, Ala Taalaa de, كان بعباده بصيرا, a keta jeerilaa baa le ti a la joŋolu la, i be daa wo daa, Ala ɲaa be i la. Mansa baa, mansa kallankee. Suuratu Faatir, a fanaŋ danta jaŋ ne. Ala ye kayira wo kayira fo jee, duniyaa to aniŋ laakira, ali maŋ naa ali bee sola a la, mantooroo mantoora, niŋ a fota ɲiŋ sooroo kono, duniyaa niŋ laakira, ali maŋ naa ali bee kiisi la a la, Ala ye naa ali bee ke kunnadii ti. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.